Hai ripengrang, rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Da·alde anga dingtangmancha Vestige product-ni gimin na·songna aganattaigen. Jean da·o damo sin·kariode pilak infection-rang ong·na gita man·a. Jekai common flu symptoms-rang ong·na gita man·a. Aroba throat infection mo, pa·sika uni gimin. Tonsils-de uan sabisi ong·ja, indiba tonsils-o maiba ripomani parie ong·ode ukon tonsillitis ine agangen, uasa tonsillitis-sa sabisi ong·a. Tonsils-rang maikgipa be·enni bako donga. Tonsils-rang ong·jok uan ja·dil dum·gipa, jean gitokni kosako jorasa dakeming uchiba uchiba dake paktangtango donga. Bo·toto dake dongamo je gitokni kosako, ukosa tonsils minga. Jensalo ua nom·gipa tonsils-ni bako ro·ong dake ba viral infection ong·amo, bacteria infection ong·aha, unode uan tonsils-ara infect ong·na a·bachenggenok, ripomna ba pari ong·na a·bachenggenokmo. Uno na·a nang·ni symptoms-rangara ku·chi minokna man·jawa, sa·dikgenok, aro ripomani gimin mirangba cha·na gita man·jawa. Ukosa tonsillitis condition ine agangenmo, infection. Uan bacterial infection aro viral infection ine aganna gita man·gen. Aro da·o gita an·chingmo, basako viral fever ong·a, maina common cold, flu-like symptoms-rang ong·a, uni gimin da·ode sin·kari, uni gimin an·ching ka·sina balwarang napang ong·ode, an·chingni soldi man·a, aro atchingamo gusua uan dakgiparangnaba na·song Vestige product-ba donga, Respocare, Tulsi syrup, aro Curcumin Plus mo, Curcumin Plus-ko aro Respocare-ko chi bomaming mix ka·eming na·song ringsrip silsip dakaibo, name mix ka·bomo minggittamko, Respocare aro Curcumin Plus, unigimin Tulsi drop gittam drop bri on·emingna mix ka·eming na·song uko ringsripbomo, gargle ka·a dakeming na·song uko ringsripna gita man·gen mo. Chamochchi ringna gita man·gen. Uni gimin na·songni jedakgipa common cold symptoms-rangba dongbo, uan sranggen aro na·songko, na·songni pilak rang·sokna man·gijarirangko uara rang·sitna gita dakchakgen. Uni na·song minggittamko jakkalna gita man·gen. Tonsils ong·jok uan bacterial infection aro viral infection. Bacterial infection uan Streptococcus pyogenes-ni bacteria-ni a·sel tonsils-rangara altuain infect ong·na gita man·a. Uni gimin ukon tonsillitis ine agangenmo. Uni gimin manderang jajanagipa donga. Uni gimin tonsils-de uan normal condition mo, jean be·enni bak ong·a. Uan agangimin gita uan tissues nom·gipamo, paktangtango gitokni kosako dongagipako tonsils minga. Indiba jensalo uarang infection ong·amo, nike parirang ong·a, ripoma, ukosa tonsillitis ine agangen. Uni gimin company gisik an·ing bitemingna tonsils-naba Vestige company tariaha. Mingbri, jean Amla, Flax Oil, Spirulina aro Respocare. Uni gimin ia mingbri product-rangko jakkalemingna na·a tonsils-ko noko donge an·tangtangko sanna gita man·genmo. Tariahamo. Uan skanggipa anga aganatna. Amla, na·a Amlakoba jakkalbo. Amlakode uan mi cha·manani ja·mano ronggni na·a ringna gita man·gen, adha ghantani ja·mano. Uni gimin chi boma baksaba ringna gita man·gen. Chi ka·sina baksaba na·a ringna gita man·genmo. Indiba nambatgipade uan chi boma baksa na·a ringna gita man·gen, mi cha·manani ja·mano pring antamo. Minggipin product-de ian ong·jok Vestige-ni Flax Oil-koba na·a jakkalna gita man·gen. Flax Oil ian anti-inflammatory properties dongani gimin uan nang·ni gitokni mo, pilak ripomanirangko aro pilak nike an·chi kama ba pari ong·anirangko champenggen. Uni gimin na·a Flax Oil-koba soft gelatin capsule ong·a, uko na·a nike capsule-koba ringatna gita man·gen, ba chi bomao na·a mix ka·emingna, ukoba ronggni mix ka·emingna ringatna gitaba man·genmo. Uko na·a Flax Oil-kode uan nang·ni mi cha·na skang na·a ukoba ringna gita man·genmo. Ukode Flax Oil-kode uni gimin gittamgipade ong·jok uan Respocare. Na·a Respocare-koba na·a jakkalbo. Respocare-ko na·a mo salo changgni jakkalbo mo. Uko mi cha·manani ja·mano na·a jakkalna gita man·gen. Uni gimin Respocare-koba na·a namen jakkalbo, regular jakkalbo mo. Nigen pring antam nang·ni mi cha·manani ja·mano na·a ronggni gni ringbo mo. Uni gimin ukoba chi boma baksa ringbo, maina chi boma baksara namen ta·raken kam ka·enga. Uni gimin na·a Respocare-koba na·a tonsil-na jakkalbo. Uni gimin na·a brigipa ong·jok uan aro Spirulina-koba na·a jakkalna gita man·gen. Spirulina-o protein bang·ani gimin mo, ua protein aro vitamins dingtang dingtang, uaba antioxidant properties donga. Uni gimin ua antioxidant properties-ara nang·ni cells-rangni nosto ong·gniko aro ripomgni ba sabisi ba pari ong·gnirangko antioxidant dongani gimin dakchaka aro proteinara uan, uno protein bang·ani gimin spirulinara cells-rangko, immunity-rangko boost ka·ani gimin na·a tonsils-na ukoba jakkalna gita man·gen. Aro amlaode uan antioxidant donga baksanaba flavonoids donga. Je flavonoids-an uan vitamin-ni mingsa gun dongamo, je tangsekgipa me·su samjakrangniko, bolam biterangniko na·a flavonoids-ko man·gen. Uni gimin ia flavonoids ian antioxidant properties donga. Unbaksanaba uan anti-inflammatory mo, ua anti-inflammatory dongani gimin cells-rangni pilak cell oxidative damage-rangniko champenga. Uni gimin uan mingsa amlako na·a tonsils-naba jakkalbo, ua mingbriko jakkalbo mo, je na·a aganatna, da·o amlako aganata, flax oil, Respokare aro spirulina. Ia tonsils-na jakkalbo, maina tonsils-oniba throat cancer ong·na gita man·gen mo, nang·ni tonsils-rang namja ong·ode. Uni gimin uan dingtangmancha ja·manode uan metastasis aro nang·ni cells-rangna dingtang dingtang nang·ni throat-ni tissues-ni layer-rangna mo, cells-rangnaba ja·manode effect ong·ode uan ka·sne ka·sne uan cancer ong·naba form ong·na gita man·gen. Uni gimin na·a ia mingbriko na·a jakkalna gita man·gen mo. Sakantikon mitela.